ាត់គ្រប់សួរប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel ProKH Official News ថៃបាទចម្រើននៅអត្តបទដកស្រង់ខ្លីៗមួយចំនួនមកជំរាបជូនដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្តបទទី1សម្ដេចគតិប្រធានបណ្ឌិតបណ្ឌានីហ៊ុនសែនឧបត្ថម្ភតវិការ20លានរៀលនិងភារកិច្ចដល់តារាកំ្លែងនាយតាក់ស៊ីដែលធ្លាប់ធ្វើឲ្យមហាជនសើចចបាយពេលនេះកំពុងធ្លាក់ខ្លួនឈឺនៅមន្ទីរពេទ្យព្រះកេតុមាលាបេះប្រិមិត្តឃើញថាដំណឹងអបអរសាទរនិងរីករាយមែនទែនដែលថ្នាក់ដឹកនាំបាទមានប្រធានកាកបាទក្រហមកម្ពុជាគឺសម្ដេចគតិប្រធានបណ្ឌិតបណ្ឌានីហ៊ុនសែនបានជួយឧបត្ថម្ភដល់តារាកំ្លែងនាយតាក់ស៊ីបាទនៅថវិកា20លានរៀលផងដែរបាទចឹងប្រិមិត្តយើងមកតាមដានលម្អិតដូចតទៅភ្នំពេញតារាកំ្លែងនាយតាក់ស៊ីដែលមហាជនធ្លាប់សើចចបាយនៅភាពកំ្មិចក្រមើរបស់គាត់ពេលនេះត្រូវបានធ្លាក់ខ្លួនឈឺជាទម្ងន់ដោយសារតែជំងឺប្រចាំកាយនិងកំពុងសម្រាប់ព្យាបាលនៅមន្ទីរពេទ្យព្រះកេតុមាលាក្រុមតែទទួលបានព័ត៌មាននេះភ្លាមអ្នកម្ដាយចិត្តធសម្ដេចគតិប្រិនបណ្ឌិតបណ្ឌានីហ៊ុនសែនប្រធានកាកបាទក្រហមកម្ពុជានៅព្រឹកថ្ងៃទី4ខែធ្នូឆ្នាំ2024បានចាត់ឲ្យលោកស្រីម៉ែនរីសាភ័ក្រអគ្គលេខាធិការរងទី1កាកបាទក្រហមកម្ពុជានិងសហការីចៅសួរសុខទុក្ខនាំយកអំណោយមនុស្សធម៌ថវិកា20លានរៀលនិងភេសជ្ជៈជូនដល់តារាកំ្លែងនាយតាក់ស៊ីភ្លាមភ្លាមលោកស្រីអគ្គលេខារងទី1បាននាំនៅប្រសាទដើមផ្ញើសុសុខទុកនិងខ្វល់ខ្វាយបារម្ភពីសម្ដេចគតិប្រិបណ្ឌិតបណ្ឌានីហ៊ុនសែនពិសេសលើកទឹកចិត្តនិងជូនពរដល់តារាកំ្លែងដ៏កំសត់រូបនេះឲ្យឆាប់ជាសះស្បើយឡើងវិញភ្លាមនោះនាយតាក់ស៊ីក៏បានក្តុកក្តួលដើមកសម្រាប់ទឹកភ្នែកដែលក្តីរំភើបនៅទឹកចិត្តដ៏សប្បុរសធម៌របស់អ្នកម្ដាយមនុស្សធម៌យ៉ាងខ្លាំងដែលតែងតែមិនមើលរំលងនិងមិនទុកឲ្យកូនចៅកំព្រាលំបាកនិងរងានោះឡើយក្នុងកលតិសណាក៏ដោយពិសេសនាយតាក់ស៊ីធ្លាក់ខ្លួនឈឺជាទម្ងន់និងកំពុងតែខ្វះខាតថវិកាយ៉ាងខ្លាំងជាមួយគ្នានោះនាយតាក់ស៊ីបានលើកម្រាមដៃដប់ថ្លែងអំណរគុណនិងដឹងគុណដល់ជ្រាលជ្រៅមិនអាចបំភ្លេចបានអស់មួយជីវិតចំពោះទឹកចិត្តមនុស្សធម៌ដ៏មហិមារបស់អ្នកម្ដាយមនុស្សធម៌សម្ដេចគតិប្រធានបណ្ឌិតបរនីហ៊ុនសែនប្រធានកាកបាទក្រហមកម្ពុជាការជួយសម្រាលលំបាកនេះមិនមែនសម្រាប់តែនាយតាក់ស៊ីនោះទេគឺតារាកំ្លែងគ្រប់រូបនិងអ្នកសិល្បៈដតីផ្សេងទៀតដែលទទួលបានការជួយសង្គ្រោះគ្រប់ពេលទទួលជួបការលំបាកនៅឱកាសនោះដែរនាយតាក់ស៊ីក៏សូមអរគុណដល់សម្ដេចគតិប្រិមបណ្ឌិតបណ្ឌានីហ៊ុនតែនិងសម្ដេចតេជោហ៊ុនតែសម្ដេចមហាបវរធិបតីនាយករដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជានិងលោកជំទាវបណ្ឌិតសូមជួបតែប្រទេសសេចក្តីសុខសុភមង្គលសុខភាពល្អរឹងមាំចន្ទមេយុយើងជួដើម្បីបន្តដឹកនាំប្រទេសនិងជាម្លប់ដល់តេជៈដល់ប្រជាជនកម្ពុជាជារៀងរហូតទៅសូមជម្រាបថាតែក្នុងឱកាសចូលសួរសុខទុក្ខនេះលោកស្រីអគ្គលេខាធិការរងទី1បានមានប្រសាសន៍ណែនាំបន្ថែមអំពីជំងឺមិនឆ្លងនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះតែកំពុងតែកើតឡើងទៅលើមនុស្សគ្រប់វ័យដូចជាជំងឺទឹកនោមផ្អែមជំងឺលើសម្ពាធឈាមជំងឺបេះដូងជំងឺមហារីកជំងឺផ្លូវដង្ហើមជាដើមដែលបង្កឡើងដោយការបរិភោគមិនបានត្រឹមត្រូវលោកស្រីក៏បានអំពាវនាវដល់ប្រជាជនទាំងអស់គិតគូរពីរបបអាហារឲ្យបានត្រឹមត្រូវនឹងចូលរួមអនុវត្តតិចអំបិលតិចស្ករនិងតិចខ្លាញ់រួមទាំងត្រូវមានការហាត់ប្រាណជាប្រចាំដើម្បីសុខភាពល្អនិងសុភមង្គលបាទប្រិមិត្តឃើញថាប៉ັດជាដំណឹងអត្រេកអររំភើបអន្តែនដែលសម្ដេចគតិប្រិបណ្ឌិតបណ្ឌានីហ៊ុនសែនបានឧបត្ថម្ភនៅថវិកា20លានរៀលដើម្បីសម្រាលទៅដល់នាយតាក់ស៊ីកំពុងតែសម្រាប់ជាបាលជូនពរឲ្យនាយបានឆាប់ជាសះស្បើយអគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ជាក់នៅអត្តបទខ្លីប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel ProKH Official News ទៀតហើយបាទចម្រើននៅអត្តបទដកស្រង់បាទខ្លីៗមួយចំនួនមកជម្រាបជូនដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្តបទទី1សង្វេគណាស់ឃើញតូនលឹងម្ដាយចោះទៅស្រង់ក៏ស្រាប់តែជួបគ្រោះអកុសលលឹងទឹកស្លាប់ទាំងពីរនាក់បាទប្រិមិត្តឃើញថាករណីដ៏គួរឲ្យអាណិតធំនឹងអត់ណិតអសូរបំផុតដែលទឹកចិត្តជាម្ដាយណាបាទឃើញកូនលងទឹកហើយក៏ស្ទុះទៅជួយមានអ្នកណាលងទាំងពីរ
chẳng bàn thà dừng bị bạc đài nè dừng mình đừng chui dừng ai chui khuôn anh ớt rồi có rốt nè đã chạy hạ tức bà mà chui anh chẳng tê về nâng cửu thân nạ tầng bì tà mà đông bà ta hạt ca khăn lứ cát lao nền ná chẳng bệnh bệnh dừng mà tạm đàn lùm ếch đổi tỏ tới khách chim riêp cát bì vừa lì màu bàm màn bàm bồn giúp nít ngay tìm một phí buôn khai vô chạy ca cho nàm bì bọn phí buôn nít ca phía bao nơi nơi châm nơi xa rạch tắc khăn cửa tế rộp bọt nạ phúng thất nơi nông phùng trí khùng khóa sọc chân trí khát xìm riếp cứ sát trí mở đáy đừng côn bàn luận tắc xa lạp tàng phí nẹ dàng ảnh hạ thông sát trí rung cruz chê mở đáy chung mùa vòn phân ở dụ xàm sạp bà mùa chân nắm rú nơi phùng trí sọc chi trang khát xìm riếp nâng côn chung mùa phân sọc mà lý phết trí ở dụ bùn chân nắm miên sát trí mệnh cruz áp nhạc bà càng lớn hít trâu miên ca trái bàn bằng phá lưu chung mùa phàn mây phải trái dụ đọc rằng bì chân nam trái chỉ cốn nâng chỉ bóng rồi bỏ sắp đằng bàn điệp rộp thá nơi vừa liền màu rồi xíu thường ngày tìm phía bấy khai bì chạy cá chân nam bì bòn phía buôn nâng bàn mốc bì chạy rộn sâu bì về vĩnh mình bàn khơi mặt đai nâng bồn sấy nơi bà đá đôi chọc mùi đồng nụ tê khơi đôi chân nam điên cọp bàn đà rốt tài rộn mình khơi hai cọp bàn tự bạp sạch nhiệt bóng phá ô áo kế chơi rộng mặt đáy nâng bồn xa đây. Bình tọt mốt bộ kế có bàn bật đẹp hơn bài trường mặt đáy mùi trùm hiến nơi mọt tắc nâng mùi trùm hiến tiết ảnh đại tắc nơi nông xa. Bên nút tự miền ca xong xài thá mặt đáy bật chìa lùng tật xa lắp hai bóng bộ nẹ chật kháng nông khní cho rượu rốt nông xa tắc có bật đẹp hơn xa xa mặt đáy rộp bàn hiền mèn bê bật đẹp hơn xa xa mặt đáy phím nơi vì liên mong bàm buồn còn lát ngay đọt đài có bàn rượu rốt hơn xa bộ đã xa lập nơi nông xa rạch tật nút tướp xa rong làng một lửa cốt đâm co nơi lửa tẹt thằng pi sạch đầy đi cá bàn bình to thá đâm bốn tùm nôn chìa mặt đáy khơi cồn lùng tất hồi mặt đáy gọi bàn stu tờ chùi xa rong cốn tay ạ cơ xót đói tật xa rạch miền chùm rưu chữ bánh đa lôi lịch lông xa lập thằng pi tâm mặt đáy nâng cồn tay mặt đồng tư rồi gạt hết tùm mặt cách nâng cổ bàn mùa rạch hán bát bóng cao kênh nạc cầm mặt ca chùm rô tư pi nất thơ vơ cao xa vị cháy tên lửa xa xót đời dòng này thàn thá chân đường cửa mặt đai nâng côn vật chế bán lồng tật xa lạp ẩn bậc cột mên rút bà cô sắp tới ai trong cửa xa sạch nhiệt với bốn tạm bạc bệnh đây bạc bệnh bệnh khởi thà của ai anh ở thòm mệnh tên đời mặt đai khởi côn xa rây bà lồng tật hai gồm tù tờ chuối bên đà nà và tật chư bạc đà là lồng tầng bì ở quân bệnh bệnh xuống bình chọc nơi anh tự bạc ní hay dường mà tạm đà nơi anh tự bạc mới tiết nguyên phần phần chỉ trả bàn chọn áo lục đẹp sổ thơ sổ lô khẩn sớt bàn mặt đón cân nạ ọc sổ côn cân nhá riêng thơ sổ lô khẩn sớt lực bì bì mà phí bàm bì chân nam đại ra chùm riêng đẹp sổ vát bàn chạp ạ chếp sàn lập bác hai công lý bọt chùm riêng có bài buồn bọn bọt tờ hái với căn tài trí nạ còn trú căn tài trang chọn áo đại ra chùm riêng đại sổ bì nghi ọc nhà rụt ní bàn phụ rô chiếc trả riêng sổ lô khẩn sớt áo bàn mặt đón cơ nạc đại đà ra chung riêng ảo sạc côn cả nhá tìm nâng thơ ca và cùng đoàn trí lờ tỷ bí nơi nông bế chạp chạp khẩm bục ni cua đăng phong đại thác đà ra chung riêng ảo sạc côn cả nhá bàn tự tu phép châu chi nơi nông cả thơ sơ lô khẩn sơ trên lợt đồng bốn đang tự tu bàn nạc còn trô giang chả ràng bì dòng nạc phèn phèn lúc tật lúc đây bàn tu đâm lây dòng bất riêng phù hộ bình tịch ở đây chạp chạp khẩm bục ni đà ra chung riêng ảo sạc côn cả nhá có tìm nâng thơ sổ lô khôn sớt trên lực tỷ phí nơi nông khát bạc đồng bóng phong đài. Nghĩa mục mơ nạ còn trú đã ra chùm riêng bros lùm đạp rồi tế lô kịp sổ vạt vĩnh. Trong ai ai đọc luôn miền cả và cung đần trời tốt. Rốt lô còn bên bạc chùm riêng lập bay chỉ trả ra mình trả nhận riêng áo sổ con cả nhà nổ lai. Nà mối dùng rạp chùm nàm ní lô mình bày chế xài sổ phẩm bùn chùm nàm tại hải đáy. Kế mình toàn đăng thà ca sổ nào xong ai đã ra chùm riêng kịp sổ vạt thơ sổ lô khẩn sớt bị dòng nạ phèn phèn nâng từ tuốc bàn lật tập hòa bạc nàng được lời bộ đà ra chùm riêng bệnh sổ vắt hạ mình toàn chanh mốc lòi tọp nửa lòi tê vận tái công biên mặt tịch lá lực làng thá bà hạ chìa mình ai từ rùi tê bộ thà bệnh nít đà ra chùm riêng lô bệnh sổ vắt chứ đà ra chùm riêng bạc trăm bà lật tập cam thả lạ xì hai bà xanh thơ sổ lô khẩn sớt lúc ai nâng trớ bọt bì rùi lập bay lập bay các nơi tập trung chắc là tập cam hoàng bia từ chiến đôi chân ách bạc nát tha prakot chi mình ai từ ruột rút tha là tập cam cả lạ xí pro hai chi mình promote bắt nơi không là tập cam xây nội tê
bà ách lưu tra tài nạ riêng chom bà cùng đàn trầy nô chìa mà chà sponsor xếng mình mang chìa trở nông cả lạ xì ở vầy đài chìa ca cột xâm khóa bếp bằng hành vật tầm biên đầy khổng ca bà cùng đàn trầy tàm bà đạc hai phía chán ọc nhà phía sở vát nị dung chìa riêng bọt chà chà lập bây rồi bọt luôn miền đồ chìa dạ rộng thùng bát bọt mòn trái bần lại sở chìa đàm bà bình bật khuyên thà miền phèn phèn nạ còm trố đa chùm riêng ọc nhà phía sở vát bà chọn hỏi lô bà cùng đàn trầy bài bà lạc nạ tôl và hà là solo concert đấy nè hà là ní ọc sạc quân gần nhá khuyên thà tùa bàn ở châu chênh bà đọc thầy hỏi bên ní triêm nâng thường bà đoàn tiệt ọc quân bình bật xuống bình chạp nơi ảnh tâm bạc thằng bình nè bán triêm có bà chung chì bình tuần bà tập bì rô xí bàn bì xí ổn trạc thịp tì krong cứu sắp hiệp cá bì phục lâu càng tài mình xuống mạng tàn hỏi bình tập bì bà tập cá cầm nhạc đặc nế từ bình thường mốt rồi viên cụ bạc địch bạc nơi khả năng dân kriêm ôi kháng nâng cáp bánh bì xí rụt rồi dạ chồng ngài rồi bà rô xì ông ká nà tố nâng ôi kháng triêm có bà chung nơi ngài ông kia sắp bà đà kháu đàm bày rốt vị thị đỏ sái nâng tụp tùl bạc nạc lạc bật tập bì rô xí về bà há tên lâu tì krong đi nì bro rồi bà ôi kháng đòi bà bạc bì xí ổn trạc thuyết rồi bọc luôn trì lực đầm bố mầm phốt nì dô rồi mình trai bô lôn thay thà dân kriêm nì bàn đào đò đầm nạc cạt mây mũi nâng rịch rịa đà càng tài khlăng của ôi vụi bà rộng xong bây tài rọt giả phía ôi kran có trời lục trao cùng rôn có vật chung rồi bọc luôn phong đáy đòi xa xoan thì sốc thật nơi nông giả phía hồi xuôi đâm bây tục chìa ca phụ miên từ krong bạch châm bạch tế lục Putin bàn thay lành xoan đạc thạc tăng cần chọn trụ tù chìa thạc ca banh mì xíu rồi dạ châm ngành bạch chúng chìa ca cho lòi tốp từ nâng ôi kran đã banh mì xíu châm nuôi rồi bọc ảm rít nâng ông lục Putin ở An Tha gặp bị sự thay nê miền Anh Úc phép khăng khla bầm phớt song bay tại propon cà phê đại nạc cả đầu tùm nơ được bọc cầm bạch châm bạch tế có mình ai bên chụp sự cầm phê phê bàn đài ngã nằm phê bị miền cầm lắng chặt tục thả bạch châm bạch tế xâm ra ở Ukraine bằng mì xíu châu tật đầy rô xí nô chỉ ca xâm ra chặt khó thường ngồn na lúc thả rô xí trở tại bằng hàng tùm lắng được bọc luôn nâng tìm chặt vị thiên đại ca vị bó dàng toàn chất bác kê mình bàn dục chạch tục đạc phu châm phu ở với đại trị công vò rồi bọc luôn. Như dù ra mình trầy hồng kỷ dù thả bà Ukraine bà mì xí rồi bà Ảm rích. Mình nơi thả Ảm rích cho ruộng đòi phụ tòa nơi khăn ông bà tập bạch cả nì. Ukraine mình chạy phá bà bọn mì xí đò tùm nợ bì tê. Đôi chân đạch hát trâu tàm biên nẹ bà chạy kể tế Ảm rích. Chân nhạc cho ruộng bành. Mẹ đực nôm hồng kỷ rục nì xông ai cầm bạch châm bạch tê. Công khơi rô xì bằng miền bằng năng hái, nơi tài thuê bằng người, các thuê bạch cho bằng đập hiếp năng dô bách. Nơi khá lê á rô bà rô xì thamay thamay ní, mình mang chìa ca nịt dây cầm lá, nâng mình mang chìa ca bảo bình cháu nụ tì. Nơi tì krong cứu rọt mình trầy ca bà rô tế chặt tốt ca bằng mì xíu ổn trạc thuê bà rô xì, chứ ca bằng lại tật chất rô bà rô chìa chân ôi kran nâng ả rốc. Chết bà ca cầm trú dàng bình dùm hân châm bộ ôi kran, nâng tìm bắt đầu bà bọn cà phía đàn ạc ca từ Ukraine nơi khăn ông cả đàn này chăm bách đàm bày cà phía chôn xì vớ vì cà phê bà ha. Rồi mình trầy lục nít bàn bật chạy làng vinh thá chết mình cầm nọt lạc khăn chôn phố ở vốt chùm núi đáy bắt đầu từ ở Ukraine tì. Bác Ukraine dục từ bàn chô tật trầy rô xí có sạch tài chật. Cả đàn này nít đáy rọt sắp hề Ukraine bàn lục cho cùng rôn cò phụ chôn cà phía ngài sọc nú trở bàn nét đầm nàng riêng bày nét bàn đại sát tại sát thanh đặc cá nơi bên này càng tài mình sử dụng mạng tàn hơi. Hay Ukraine từ tù ruộng cả cùng riêng thá. Rússi ác nâng bánh mì xí tới lưu ác kê rộp bò rốt nơi khăn ông tì krong kêu. Ukraine bàn phá đoàn ảnh ủ xa ở vị xài ai kê chún. Nâng ông cá bình mạng đoạt thả bị bá cắt bình thòi mong thuộc cá nơi tì krong kêu. Rồi chì chún có trời bằng cao cả bằng bò giáp hoàng đài.